Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 22 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 1, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 1. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha teˇ maˬ le le htaꞈ taˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh naˍ hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai peuˬ. Hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ jaˇ lo iˉ kaˆ nawˉ paw lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ paˇ lo naˍ k'oˆ cehˬ lonˉ kaꞈ teˇ cehˬ cawˬ leh, naˍ k'oˆ cehˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo ngaˆ hpfuh ma awˬ hpui te chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˆ hpfuh ma awˬ hpui te leh, awˬ yehˉ paw ha laˇ k'o, naˍ k'oˆ cehˬ lonˉ awˬ hawˉ awˬ k'oˍ hk'aw zaꞈ ve vuiˬ chi taˆ la leh, ngaˆ hpfuh ma yehˇ chi htaꞈ tiˉ caˇ peu-eˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˆ hpfuh ma chi hpehꞈ bawˬ jaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a leh, g'aꞈ ca toˇ-e ve yoˬ. Hk'e te g'aꞈ ca toˇ g'aꞈ ca toˇ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˆ iˉ kaˆ hk'aw ve ngaˇ htaꞈ law caˇ ve teˇ yanˇ, aˉ ciˍ ku teˇ hkeh chi tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ neˬ aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ yehˉ, ngaˬ awˬ u ve awˬ yehˉ paw ha paw ha laˇ k'o, vuiˬ tiˉ caˇ peuˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ aˉ ciˍ ku k'oˆ piˇ ve, Oˇ, vuiˬ aꞈ g'aˇ ve awˬ hk'a leh, faˆ laˇ ku cawˬ ve vaˬ, faˆ laˇ ku aꞈ g'aꞈ hpfuhˆ k'ai k'oˆ ve, faˆ laˇ ku aꞈ ca mawˬ k'o, faˆ laˇ k'oˆ piˇ k'o leh vuiˬ oˇ ve yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ ngaˆ hpfuhˇ ma chi kaꞈ hehˉ puiˉ hk'aw lo loꞈ-e leh faˆ laˇ ku htaꞈ g'aꞈ hpfuhˆ g'aꞈ hpfuhˆ leh awˬ leh meuˇ faˆ laˇ ku mawˬ sheˍ leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ naˍ k'oˆ cehˬ hk'oˆ awˬ hpui te ve awˬ u leh awˬ yehˉ paw ha leh hpiˇ ha laˇ k'o, vuiˬ tiˉ caˇ laˇ ve, awˬ hawˉ vuiˬ teˇ hkeh chehˇ ve nawˬ a ciˉ ga laˇ k'oˆ leh faˆ laˇ ku chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'a leh, yawˇ ve chi vuiˬ chehˇ kuiˬ lo laˬ leh, vuiˬ htaꞈ cheꞈ ve yoˬ. Vuiˬ htaꞈ cheꞈ leh cheꞈ daꞈ leh vuiˬ chi suh ve yoˬ. Vuiˬ chi kaꞈ yawˇ caˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ chehˇ leh awˬ hk'a leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, faˆ laˇ ku chi teˇ pawˆ suhˆ cehˬ hk'oˆ k'awꞈ taˆ-e leh awˬ hk'a leh oˇ kaˬ lo ngaˆ hpfuhˇ ma awˬ u leh awˬ yehˉ k'awꞈ paw la ve a teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ piˇ ve, k'awꞈ caˇ piˇ ve te maˇ laˬ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te a kaꞈ te maˇ laˬ. Vuiˬ aꞈ kawˆ leh awˬ hk'a leh faˆ laˇ ku aꞈ ca cuˇ k'o, faˆ laˇ ku k'awꞈ taˆ leh yawˇ ve awˬ yehˉ aꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve pa taw chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, ngaˆ hpfuhˇ ma chi hpaw-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh aˉ ciˍ ku chi yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kawˆ, yawˇ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve, yawˇ hui aˉ ciˍ ku aꞈ htawˆ caˇ laˇ ve ngaˆ hpfuhˇ ma ve laꞈ sheh hk'aw lo peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˆ hpfuhˇ ma lehˬ, yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve vuiˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon aˉ ciˍ ku htaꞈ ca k'oˆ piˇ htaˇ, aˉ ciˍ ku kaꞈ ngaˆ hpfuhˇ ma ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, faˆ laˇ ku aꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh leh awˬ hk'a leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˆ hpfuhˇ ma chi kaꞈ g'a hpaw-e ve pa taw, aˉ ciˍ ku yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ g'a peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shu dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na maˇ hpehꞈ. Shu hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ maˇ hpehꞈ tehꞈ, a poˍ ehˉ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˆ hpfuhˇ ma lehˬ, aˉ ciˍ ku k'oˆ hkawˇ na ve, aˉ ciˍ ku dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh te ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ g'a tuˬ hpaw-e ve awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ gaˬ taˍ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha teˇ maˬ le le htaꞈ taˇ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve leh naˍ hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai peuˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ liꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo loꞈ-e leh, maˍ hpfuhˆ ve, beˬ hpfuhˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai ve, hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, caˇ maˍ laˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve laˇ maˇ caˉ daꞈ ve laˇ hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ k'oˆ ve, lawˇ nyi tuˬ k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ g'a law nyi tuˬ ve hk'a dehꞈ g'a nyi a tuˬ sheˍ. Yawˇ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, awˬ tehˬ awˬ na laˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ lawˇ nyi sheˍ htaˇ, yonˍ tuˬ loˍ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˍ keu tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ kaꞈ chi k'aˍ k'ai peuˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ hpfuhˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ nyi 25 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˍ keu chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ chi awˬ moˍ tiˉ k'o maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ moˍ yawˇ, a shu yawˇ yonˍ hk'aˇ yawˇ cawˬ taˍ ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ cawˬ ve. Iˉ kaˆ tuˬ ve yonˍ, awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ cuˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ heˆ heˆ ve Awˬ ha hpu awˬ moˍ hk'e ve laˬ leh, ca maˍ ca k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve maˇ cawˇ, ngaˬ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve awˬ hoꞈ te leh k'awꞈ maˍ k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, oˇ ngaˬ hui chi mvuh te laˬ ve chi maˇ heˆ law tehꞈ k'awꞈ dawˇ k'ai leh, awˬ moˍ hpaˇ e ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu ve yonˍ hk'aˇ hk'aˇ suh paˇ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Leuˉ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ taˍ ve lehˬ, Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui yonˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Awˬ leuˉ Liꞈ hpu a, awˬ leuˉ Awˬ ha hpu hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve prophet chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw k'ai leh ca maˍ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ lehˬ, teˇ nyi shehˆ Yoˇhanˬ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ leh, yonˍ hk'aˇ hteˇ la tuˬ awˬ pon maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, a shu maˍ laˇ kaꞈ maˍ laˇ le. Hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ, hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ na, hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ g'aꞈ te, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu htaꞈ hk'a lehˬ g'aw nyi leh fuiˍ pehˍ sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ hawꞈ htaˇ na yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve htaꞈ pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ hpfuhˆ ve, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ hpfuhˆ ve, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'a lehˬ, a sho-eˬ Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh, yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ maˍ hk'aˇ htaꞈ maˍ paˍ k'oˆ ve chaw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ tcuh ve pa taw, yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˆ la jaw ve hk'e, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ te luˬ te hpaˆ puiˉ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hk'awˇ keu ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ vuiˬ yuˬ peuˬ ve awˬ jawˇmawˇ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ to haˆ haˆ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ, yawˇ hui te chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ laˇ k'o, mawˬ sha jaˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ lehˬ, htaꞈ ma le, hpaˆ daꞈ e ve, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ ve ciˇ cawˬ htaꞈ maˇ cawˇ tehꞈ dawˇ k'ai ve, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ maˇ cheuˬ tehꞈ dawˇ k'ai ve, oˇ ve maˍ laˇ ve chi cawˇ ve k'oˆ leh, oˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve pa taw, aˬ htoꞈ ma yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ e ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ e ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ cawˇ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ k'a, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ hk'aˇ te chehˇ leh hk'e leh, awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ k'ai ve, chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ laˬ leh maˍ keu ve hkawˇ na ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui laˬ laˇ k'o, laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve mawˬ g'a ve awˬ heˆ lehˬ, hpaˆ daꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hkawˇ kaꞈ maˇ na ve, a shu yawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ na-o ve, chi teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la awˬ k'o, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ maˍ ve saˍ laꞈ gaˬ la-oˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ kaˇ ga puiˉ ve bon hkawˇ maˍ laˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, nyi ma cawˇ leh yawˇ hui hkawˇ tiˉ na ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. A shu yawˇ kaˇ gaˇ ve hkawˇ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chaw chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw, chi teˇ hkawˇ ceh tiˉ na ve. Chi pa taw saˍ laꞈ chi hk'awꞈ k'ai leh hk'awꞈ caˇ maˍ e kaꞈ g'aꞈ yuˬ toˇ a leh na toˇ a ve, chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, chi maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo laˬ leh maˍ laˇ k'o, awˬ moˍ hpaˇ e ve yoˬ. Chi naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ hui ve awˬ moˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ e leh, g'aꞈ na tuˬ e leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ cheuˬ jaˇ-oˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ-oˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a jaˇ-oˬ ve tehꞈ, tawˇ uiˍ shaˉ uiˍ yaw leh yawˇ hk'aˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ la tuˬ ve, chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ lehˬ maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'ai peuˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le awˬ te caˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ te caˇ yehˬ caˇ chehˇ ve caˇ tuˬ pa taw ngaˬ hui chehˇ sha leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaꞈ k'aw hpui lo maˇ k'oˆ, tcuh hk'aw laˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaiˍ hk'a biˇ hpaw taˍ ve caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ pawˆ-e ca caˇ e ve, caˇ leh maˇ mehˍ k'o maˇ caˇ-oˬ. Caˇ leh mehˍ ve k'o, tiˉ k'o awˬ chawˇ paˆ laˬ laˇ k'o, maˇ maw teˇ pawˆ ca caˇ e ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve caˇ ve chaw a shu hk'aw caˇ ve le. A shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo awˬ te caˇ yehˬ lo te taˍ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui aˉ hk'aw lo awˬ te caˇ yehˬ lo ngaˬ hui caˇ tuˬ htaꞈ te caˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ saˍ laꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ lehˬ chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chaw yaꞈ k'aw hpui lo cawˬ a ve, nawˬ k'ai ve teˇ pawˆ le nawˬ g'a veuˬ caˇ pa taw nawˬ hpfuhˇ peuˬ ve nawˬ awˬ pon mehˍ ve k'oˆ ve chaw teˇ hkui ceh maw maw caˇ laˇ k'o, oˇ ve chaw bvuhˆ tawꞈ e ve caˇ maˇ g'a. Aˉ hk'aw g'uˇ caˉ kehˬ caˇ ve aˉ hpeꞈ teꞈ kehˬ te ve k'awꞈ meuꞈ la tuˬ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ heˆ ve saˍ laꞈ maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh cawˬ taˍ ve mehˍ, k'ai chehˇ ve mehˍ, a shaꞈ teꞈ te k'oˆ ve chaw teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ k'o, taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, yawˇ hui htaꞈ awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le. 2 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hui geh laˬ leh maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ pfuhˇ laˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ yehˬ hk'aw taˇ haꞈ yuˬ. Hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ tawˇ kaꞈ taˇ yaw k'oˆ ve le. Chaw kaˬ lo k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw leh, maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ pfuhˇ laˬ ve k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ leh k'awꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ tuˬ maˇ loˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ loˍ. G'uiˬsha hteˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, aˉ hk'aw kaꞈ taˇ loꞈ la tcuh ceˇ, laˬ kaꞈ taˇ laˬ tcuh, mawˬ kaꞈ tawˇ kaꞈ taˇ yaw k'oˆ ve, caˇ muiˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, hkeuꞈ muiˬ maˇ heˆ, chi hk'e maˇ heˆ ve, yoˬ hk'aˇ maˇ cawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ cawˬ taˇ kaꞈ taˇ haꞈ yuˬ. Tawˇ kaꞈ taˇ yaw tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hteˇ lehˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve yawˇ hui aꞈ, awˬ chawˇ kaꞈ taˇ muiˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ a leh maˍ tcuh k'o, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ paˇ k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ ve, te liˇ te hk'aˇ maˇ hawˍ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˇ haꞈ yuˬ. Awˬ chawˇ kaꞈ taˇ te, na kaꞈ taˇ na tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu chi ve lehˬ, yonˍ hk'aˇ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, te hk'aˇ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:21 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi-oˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, yawˇ hui k'oˆ ve yaw ve maˍ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ maˇ hawˍ ve hk'a dehꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve maˇ biˇ a k'o, shu laˬ a k'o, shu k'awꞈ htehˍ keu a laˇ k'o, ngaˬ hui chi yaoˬ tehꞈ dawˇ leh paˇ k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ ve yonˍ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beˬ taˉ jaw ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ca maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh hk'a dehꞈ lawˇ nyi tuˬ loˍ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ bon hkawˇ biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ te maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ taˇ na, hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve laˇ maˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi htaˇ hehꞈ, haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw hk'a k'oˆ laˇ ve, hk'a yaw laˇ ve, hk'a maˍ hk'a sheˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ taˇ na taˇ yonˍ mehˍ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo hawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu kaꞈ teˇ taweh teˇ taw nehˇ yuˬ leh k'oˆ laˇ ve aꞈ kehˉ, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'awꞈ g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shu k'oˆ shu yaw maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ na tuˬ maˇ yonˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ pawˍ laˇ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la leh, kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve htaꞈ ponˬ ve, dawˇ law leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la biˇ la ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ biˇ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a naˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˬ gu chehˇ ve, a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo naˬ gu chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh, chehˇ haˍ cawˬ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon hpehꞈ bawˬ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tuˍ keu fiˆ keu leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ co shi hpfuhˇ koˆ nyi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ e ve yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui bon lawˬ piˇ leh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ ve behˬ heh maˇ meuˇ leh chi miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaꞈ mvuhˇ htiˇ la leh awˬ g'euˆ co co baˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬ hpu co pa hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ peuˬ ve hpawˇ daꞈ leh, loꞈ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aw suh peuˬ ve chaw hui, yawˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ leuˬ yuˬ peuˬ ve chaw hui mvuhˇ naw yehˬ hk'aw paw chehˇ leh, nawˬ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ hk'a gaˬ jawˇmawˇ po teˇ k'ai veuˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ caˇ maˇ veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ leh a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ, nawˬ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meh kuˬ, awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ awˬ meh kuˬ htaꞈ ngaˬ htawˇ chehˇ tuˬ